Alhamdulillah pada hari ini, sore ini, hujan mengguyur Kecamatan Kumpe, Kabupaten Muaro Jambi. Hujannya sangat deras sekali dan membasahi jalan. Dan sekarang masih hujan tetap berlanjut. Berkat doa para ulama dan masyarakat yang selama ini menghirup udara yang tidak sehat dari asap akibat kebakaran lahan. Alhamdulillah hari ini cuaca sudah sangat jernih dan bersih, khususnya di Kecamatan Kumpe, Kabupaten Muaro Jambi. Nampak jelas hujan masih tetap menetes dan sangat deras sekali. Tim CMC Zone Provinsi Jambi melaporkan dari Kecamatan Kumpe, Kabupaten Muaro Jambi.